Uttar Pradesh Hasteo ganangay nobar watwi tongko songlugurok belai tong derabaikha. Briti chuku hai langma chomani koktoma jotoni slai derabaikha proyagraj hangkoro. Uttar Pradesh Hasteo habarni o deramungno khnawoi hakotor ganangay wana laijak lukuro. Yogi Raj Uttar Pradesh Hasteo laithangnai horni sibi kirima singsa habarni deramung belai nobar watwi kubungni darati bebak hangkoro no kirikoro onglaijak jotoni slai derabaikha proyagraj hangkoro o hangkoro langma chokha khorok chido. Bedohito langma chomani khorok chiba Mirzapuro langma chokha khorok chi Fatehpuro langma chokha khorok chuku Handiao khorok sti Fulpuro khorok brei Sorono khorok thamte mejato khorok ni langma chomani koktoma kabang koklaharono bufang bai klaikha social media o pinja kaisa video nukjakha nobar bai baksa khoroksa kobonrit langjakmani paitha koktoma rogoi sawimankha haste hapangni bwkhaktwi thongkholao ongkori sakthar laikha chubanani disaster management team rokbo ganao bachalaikha Bureau Report News Now.